Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu appiguk aallakaatinneqalerpoq. Appiguk Ilulissani Sermermiuninngaanniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa maani Ilulissani suliffeqarfiit peqatigiiffiillu unammisaqattaarpagut, tamannalu nangillugu ullumikkut unammisussat tassaapput Brugseniminngaanniit Kaalannguaq Lynge Samuelsen aamma Vini Villadsen. Kiisalu Pisiffimminngaanniit Karla Jacobsen aamma Suusaat Petersen. Tikilluaritsi. Tassa unnummut erinnanik nipilersukkanik nalorsitaarisussaavunga. Tamarmillu imaluunniit nipilersugaat ataaseq marlunnik apeqqutitaqartarpoq. Aappaa taallaq, tassa erinarsugassaq, aappaalu erinarsuummut imaluunniit nipilersukkamut tassunga attuumassuteqartoq apeqqut. Akissutillu eqqortut tamarmik pointimik ataatsimik naleqartarput. Siulliuniuttartussaagassi immaqa Pisiffikkormioqaluni peqassartussaagassi. Yes. Sakkortuumik toortut. Brugsenikkulissimi? Yes. Torrak. Ilissimi toorsilluartarumaarpusi. Nammineq toortassavarsi. Ila, assut sakkortoorujussuarmik. Nå, taamaappoq aallarteriaannanngorpugut. Ja. Taallaq atuarnialerpara, siulliuniukkumaarpusi. Imaapporlu. Neqaa mamannguarmat tamussinaarlutik. Brugsenikkut. Meeqqanut erinarsoq taanna. Neqaa mamannguarmat tamussinaarlutik. Pujoqangattalerpoq. Aa. Naa, naa, aa. Joo. Suu. Qanoq aallartippa? Kajup nalaatigut. Suu, taamaaguna. Eqqorpallapparsi. Aa, proof. Aallartai. Simalluarnaq. Kisima ajugaalerunerpoq. Pujoqangattalermat Kajup nalaatigut, una akisugummat pujup ataatigut, suaqattaatileqaat, suaqattaatileqaat, sunniakalippoq, immaqa qipoqqaq, immaqalunniit, immaqalunniit tunnulissuaq. Pilakkumaartitaasut neqinnareerpata, utaqqilaartitaasut atii inerpata, nuannaaginnaqisaq, nuannaaginnaqisaq, sunniakalippat, tunnulerujuppat, pissaqarmata. Ai, ilumut. Pointi siulleq Brugsenikkormiut pissarsiarivaat. 1-0. Apeqqutitaanut aamma siulliuniukkumaarpusi. Aajunalu apeqqutitaa. Taalliortuullunilu erinniortoq. Kinaava? Taamaammat Frederik Nielsen. Arlaat eqqoriaarusunnerluni. Tamakkumassaaq. Eqqaamanngilara. Taannaaniarli. Naluarput. Toorseqqaanniuttut kikkummita siulliullutik eqqoriaassappat. Ilimagipigissinnaavara taanna svars. Ila. Brugsenikkut, kinamita eqqoriarpisiuk? Frederik Nielsen. Frederik Nielsen eqqoriarparsi. Eqqunngilaq. Ilissi? Jonathan Petersen. Jonathan Petersen eqqoriarpisiuk? Aamma eqqunngilaq. Pointinnattoqanngitsoorpoq uani apeqqummik, kisianni eqqortoq akissuttassaavoq Peter Olsen. Uakkina kisiisinga. Nalersuisutip tullia aajuna. Ilaanniuna misigisara tupinnartoq. Pisiffikkut. Imaattoq. Ilaanniuna misigisara tupinnartoq. Rasmusi. Qappoq. Aajuku tallartai. Sinniassagavit oqaluttuutissavakkit nuannersumik alliguit nammineq nangikkumaarpat meerassaannut. Ilaanniuna misigisara tupinnartoq oqaluttuarilaarniariga. Ungasissuminngaanniilarnaq aggersoq meerannguamik pakkumiartunngulluunniit. Uerninga, uerninga, tusarnaarpinga. Ninga. Ai, tak. Naligiilerpusi? Ja. 1-1. Pisiffik-kormiut pointinnerput. Uani apeqqutitaani tamassi aperissuassi. Akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Apeqqullu imaappoq. Erninga ukioq suna saqqummerpa? Pisiffik-kormiut. Qanorooq. Illutoqqaanaavoq. 90-ikkaasut. Aa, ima. 90-ikkaasut. Qassit 70 immaqa. Ima, 76. Aa? 76. 1976 eqqoriarparsi. Yes. Ilissimita? Soorlu aamma tassani. Ilimaana. 77. Kukkuqaqatiginiassuugikku. Ajugaqatiginiassuugikku 76-iuniarta. Ima 74-imi. Ja. Ukiut sanaalianngippisiuk? Ajunngilaq. 74. 1974 eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 1974. Puusinnikkut pointinnapput, 2-1. Nalunngingaarakku imaluunniit eqqoriarpiuk? Qanormaa. Takunikuusoqanngikku tamatuma nalaani. Aa, yes. Nalorsiissutip tullia. Aajuna. Sissakkut aakanna pangalittoq aasanna. Sissakkut aakanna pangalittoq aakanna. Kimmernaq. Aa, tuttu pisariniara. Tassa erinarsorpaluppat. Ilisarnartupilussuarmik. Joo, ilisarnartorujuuvoq kilinnittarpassuajaasi. Aajuku tallartai. Qanormaa, sunamaa? Tiito. Aa. Inuk inoqatimini ajanneqaruni qanga. qimaasara. Qivittoq qimaasara. Qivittoq. Qivittoqaq, qivittoqarmi naapitsiguni qanoq ilaqalersara anersat pillugit. Angakkut piviusoq nalunngikkaa. Angakkut piviusoq nalunngikkaa. Sissakkut aakanna, pangalittoq aakanna, tuttu pisariniara. Oqilassusersuaq piginnaanersuaq isersui kukissuiaa. Angakkut piviusoq nalunngikkaa. Angakkut piviusoq nalunngikkaa. Yes. Ja. 2-2. 2-2. Pisiffekkormiut pointinnapput. Uaniaasiit apeqqummik tamassi aperissavassi. Akissumut eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnassapput. Imaapporlu. Saqqummersitaq tunissut ukioq suna saqqummerpa? Uallit eqqarsaatinngilara 2007. 2007. Eqqoriarparsi. Siniusoraara. Seks. Seks. Tamakku kukkutinnialeqaasiaasi. Naamik soorlu. Soorlu. Arlaannik saqqummertoq. Ilmagaasa siniussasoq. Aat, asukia, asu ilissi. Taassuma nalaaniippoq. Suu. Seks. Otte. Sorleq. Paali sorleq. Emil sissi. 2006 eqqoriarparsi. Fem. Fem. 2005. Ilissimi. 2005 eqqoriarparsi. Eqqortoq tassaavoq 2006. Aa. Pisiffikkormiut pointimik ataatsimik siuarput. Brugsenimi. Brugsenimi, arra. Ala. Kukua pulu. Taava massakkut ataatsimut erinarsoqatigiilaartussaavugut. Ja. Suna atussamaarparput? Qiimasoq. Qanormaa? Unnulersumi. Aap. Asu kikkut atunga. Piareerussiaq piinnarumaarpusi. Ja. Taava nuttuisserlunga. Simasupussuaa. suli qiviarlunga takussaganngillutik. Aajuna tikikkimma oqassanerlutik. Qaqugumiuna asaneqarniarpinga? Oqarfiginnaqaaq asasara. Asaniarpinga aatsaat illoreeruma. Oqarfiginnaqaaq asallunga. Rosenikkormiut ilissi suleqatigiit qassit missaanniippisi? 45 missaanni massakkut. 42. 42. Qanga maanna Roseni nutaaq ammarpa maani? Siorna aprilip 30-ani. Pisiffikkut ilissi suleqatigiit qassit missaanniippisi? Immikkoortortaqarfimmi uagut Jyskiminngaanniit pingasuuvugut. Immikkoortortaqarfippassuupput maani ila. Suu. Sparikkut Pisiffillu Jyskilu. Ja. Ingerlaqqeriarutta. Nalorsissutip taallartaata ilaa imaappoq. Qatanngutit, ikinngutit. Rosenikkut. Qanormaa. Qatanngutit, ikinngutit asasannguakkalu. Atuaqqilaarsinaaviuk? Qatanngutit, ikinngutit. Ikinngutit asasannguakkalu. Qatanngutit, ikinngutit asasannguakkalu. Innerulakkut ila, aat, qatanngutit, ikinngutit, ja. Asasannguakkalu. Suu. Inuunerput qajassuup. Eqqarpoq. Aajuku taallartai. Kinaangavit. Inuunerput. Ja. Kinaangavit inuunerput killuutissuiuk. Tassani inooqataanallu. Nunarsuarput angeqisoq uumasooqaqisoq. Pingasaalunnaq qarmata. Qaqqarsuisa qaavini qillaallattarmata. Imaanilu uumasuit miguittuullutik. Qatanngutit, ikinngutit, asasannguakkalu. Inuunerput qajassuuttartigu. Avatitsinni inoqarami nungusaajuartuni. Pisussutinut isigisuni. Yes, pointinnappusi. Ja. Rosenni. 4-2. Apeqqutitaani uani Nukannguakkut Glennilu peqataasinnaanngillat. Apeqqutitaa imaappoq: Taalliortua erinniortualu Angut Clausen taamatut ilisarisimavarput, kisianni qanoq ateqavippa? Naluiuk? Siornaannguakkut eqqartorpat. Eqqoriarusutaqarnerluni ilissi. Angasorujunngitsukkut. Eqqartuilaarpisi? Nå. Eqqarsaraluartugut Nuummillu. Eqqaam. Upuja. Eqqaamaqqissaanngilaq. Kisianni eqqartoqqammerpaungasimallugit. Eqqoriarusutaqarnerluni. Ja. Ilissi arlaatigut isumaqatigiippisi? Naamik. Aa, ajunngilaq, una apeqqut akineqanngitsoorpoq, kisianni Angut Clausen ateqarpoq Knud Clausen. Nalorsiissutip tullia. Qaqqamut majuarpugut nasikkiarluta. Nangissavara. Qaqqamut majuarpugut nasikkiarluta. Silarsuaq alianaakkami seqinnarikkami. Aa, ilisarnaq. Rosenikkut. Takkukkaluartarmaqqippunga. Qaqqamut majuarpugut nasikkiarluta. Aa. Silarsuaq alianaakkami seqinnarikkami. Kia tungarinnera eqqaamavisiuk? Qanormaa qaqqamut majuarpugut? Qaqqamut majuarpugut nasikkiarluta. Silarsuaq alianaakkami seqinnarikkami. Taasisariaqalissuusi. Tre. Miinni sunamaa. Erinartaa. Nå. Takkutigiittaaraluarpoq. Toorsinersiatorunnaarallarnerpisiuk? Nå. Naamik taama. Aa, piffissaq imaasigami. Kilinnersuut. Qanormaa. Qaqqamut majuarpugut nasikkiarluta. Silarsuaq alianaakkami seqinnarikkami. Tassa taasisariaqalissuusi. Aa, imaattukkut. Qeqertarsuarmiut ilaa. Aa. Abel Brandti. Piffissarititarput. Abel Brandti. Naavoq. Aa, naamik. Piffissarititarput naavoq. Unammeqataasut aperisariaqalerpakka. Qaqqamut majuarpugut nasikkiarluta. Silarsuaq alianaakkami seqinnarikkami. Qanormaa taallartaqarpa? Taallartaa puigorpara. Aa, tassa ilisarnartarami atorpaluppat. Eqqorpoq. Aana taallartaa. Ilisarnartorujummik niperujoorutigerpaluppat. Abel Brandti. Nunarsuarput tupinnaqigami. Inuisa nuannarilluarlugu. Anaanartuarfigalugu. Inuussutissaqaramilumi. Qaqqamut majuarpugut nasikkiarluta. Silarsuaq alianaakkami seqinnarikkami. Ilumut, eqqorpoq. Ilumut. Pointinnappusi, 4-3. Apeqqutitaalu imaappoq. Karl Sivertsenip atugaa sorleq Frederik Elsnerip. Apeqqutigalugu massakkuliorpara. Karl Sivertsenip atugaa sorleq Frederik Elsnerip, tassa F-ip, saqqummersitaani kingullermi ilaava? Siulliorpaluppoq Brugsennikkut. Nii. Amerloq. Qanormaa. Sinnattoqarama takusarpagit. Sinnattoqarama takusarpagit. Aa, suu. Taanna eqqorpoq. Pointinnappusi. 5-3. Ja. Ajunngilluinnarlugu. Aajuna tullia. Qanoq? Brugsenimik 3 procentiuteqartarmat. Tapersersorpat. Ikku bonusiinnaavoq. Aajuna tullia, imaapporlu. Aningaaq piviulluni tungujoq iminnarik. Qimmit taamani pigut anulerniarlugit. Aa. Aningaaq piviulluni tungujoq iminnarik, qimmit taamani pigut anulerniarlugit. Qanganisarpasi. Nangeqqissuara. Qaallorimmi illinersiorata. Pisiffikkormiut siulliorpalupput. Illoqarfik Aaniserfissaq. Ila, suu. Illoqarfittaarsuaq qamunga iserlugu aniserfissaanngilaq matua matullugu illavimmi pullatavoq ernutsitorluaq milluavoq pisoqarpoq eqqumiitsumi igaalaaqilerpunga mattutissaqanngilaq kissarsuut ulinngavoq qaammat naasimagami nerrivimmut nippoqqapput inuit tarnigit pallinneq ajornaqaaq nipissaanga. Eqqorpoq. 5-4. Ja. Angulivippasi. Ilumut. Sangalat. Ilumut. Uani apeqqummi Nukannguakkut Glennilu peqataasinnaanngillat, kisianni akissummut eqqortumut qaninnerpaamik akissuteqartut pointinnassapput. Nipilersoqatigiit sumi saqqummersitaat sumi? Tassa uluitsi. Københavnimi immiunneqarsimavoq, uani saqqummerniara pineqanngilaq, kisianni Københavnimi immiunneqarsimavoq ukioq suna? 1973. 73 eqqoriarparsi. Ilissimita? 74. 1974 eqqoriarparsi. Akissut eqqortoq tassaavoq 1976. Yes. Pointinnapput, taamaalillunilu nalingilarpusi 5-5. Nalorsiissutissap nipilersukkap imaanneerinarsuut kingullerpaaq tikipparput. Taallartaa imaappoq. Akisussaaffik inuit namminneq tigummigaat. Apeqquserneqarsinnaanngitsoq nalunagu. Inuiattut paareqatigiinniarluta. Kattutsigit nukiit suleqatigiilluta. Toqqissisimaneruniarluta. Oqarluta. Issiaannarusunngilagut. Pisiffik siulliorpaluppoq. Nummigassi. Uutsinnalunak. Tigoqqiuk. Qanormaa. Aammalumingaanneerpoq tamaanga. Suu. Ilisaraasiuk erinarsorsinnaavisiuk? Qanormaa aallartinnera? Iluaat. Tassa. Naamik. Erinarsoqqaartussaavoq. Issiaannarusunngilagut. Qanortoq una, una ima ilivoq. Qanortoq una, una. Nå. Naalagaaffisa innuttatit. Innuttatit. Sussaarinngilat soorlu imminerlugit. Nukinnissamut atugassatit. Sorsunnissamut atuinnalerlugit. Paat. Klassut. Narusunngilagut eqqarsarluta. Qanortoq una, una ima ilivoq. Qanortoq una ima ilivoq. Pisiffik-kormiut siuarput, 6 pointeqqallutik, Roseni 5 pointeqqasoq. Apeqqullu kingullerpaaq, apeqqutiginialerpara imaassinnaavoq naligeeqatartusi. Imaapporlu. Una nipilersugaq issiaannarusunngilanga kingusinnerusukkut nipilersoqatigiinnit allanit rappililerlugu saqqummersinneqarpoq. Kikkunnit? Uani siulliuniuttussaassuusi. Soorlu taakkua. Pisiffikkut. Maliu Bandi. Tallimanngornermut tunngasoq. Chilly Friday. Chilly Friday. Qujanarsi. Eqqorpoq. Ja. Chilly Friday-kkut tunngavigaluarpaat kingusinnerusukkut. Taamaalillusi ilissi unnummut ajugaasuuvusi Pisiffik-kormiut. Qassit pointit? 2, 4, 6, 7, 5. Pointinik marlunnik siuaqqallusi ajugaavusi. Pilluaritsi. Qujan. Taamaalillusilu aamma kvartfinalinut ingerlaqqillusi. Unnummullu unammisaat Brugsennikkormiut maanga majuaqqulaaraluarpassi tammajuittussinniarlusi pokalimik. Qujanarujussuarlu peqataagassi. Illit aamma tammajuittussat. Qujan. Qujan. Ilissi unnummut ajugaasut suna atussamaarpisiuk? Inuugujoq. Inuugujoq. Silamiut. Yes. Unnuk mannalu aamma appigup aallakaatinneqarnera tamaanga naanialerpoq. Qujanarlu isiginnaarassi. Pisiffik-kormiut takanna. Inuugujoq appillanga. Tusartitassanni ilinnut tunngasumik. siullertut pisussaatut isigiuk. Kinaassuserput taanna pigiuk. Qatanngutitut immitsinnut paaluta. Pissatseqaaq takuara. Ammarinnera. Ilinnut sunniulluni eqillagit pakkuullagit malugiuk. Tillernera timitta uummassuttaa tarnitta erligisaa. Asanninnerput taanna pigiuk. Tigummiuk siullertut pisussaatut isigiuk. Kinaassuserput taanna pigiuk. Qatanngutitut immitsinnut paaluta. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.